Westminster for 22 years. Last November, Hywel Williams announced that this would be his last term as a Member of Parliament, and I'm sure you will want to show your appreciation of Hywel's tireless work for his constituents and wider Wales by giving him the warmest of welcomes to the stage. Croeso mawr I Hywel Williams. Gan ni'n meddwl lle fel ni wedi dechrau dawnsio fel Mrs May, na ni. Diolch yn fawr am y croeso, ac dwi'n falch iawn o fod yma unwaith eto yn Llanelli, rhywle sydd yn agos iawn at yng nghalon ni. Cis i hyd i wraig yma, dyna ni. Na i'm sôn am bethau personol eto. Da ni yma yn cyfarfod ar adag prin iawn, prin o steg eithriadol, eleni. Sa'n byd mawr mynd ymlaen o ran etholiadau, cyn etholiad San Steffan yn 2024, ac etholiad un Senedd ni yn 2026. Felly, gyfeillion, mae hwn yn gyfle ni rannu barn o fewn yn Plaid ni, i feddwl yn bositif ac yn greadigol am yn cynnig ni i bobl yn gwlad ni. A dyna, wrth gwrs, be fe ni'n neud dros flwyddyn rwan, yn holi barn yn rhoi cyfle i bobl siarad ac yn y blaen. Fydd yna gyfle dros y diwrnodiau nesaf yma i ni drafod y ffordd ymlaen. Sut i ennill mwy o gefnogaeth etholiadol, wrth gwrs, ond mwy na hynny, mae hynny'n bwysig, dwi'n meddwl, sut i dyfu cefnogaeth dyfnach a cefnogaeth ehangach na diestroed croes yn y bocs pob hyn a hyn, bob 5 mlynedd o neu 4 mlynedd. Mae eisiau gwneud mwy na hynny, ond mwy o hynny nes ymlaen dros y ddeuddydd nesaf. I ddechrau, os gai, fydd yna etholiad yn 2024, a hynny ar y ffiniau newydd. A ella cyn hynny ar yr hen ffiniau hefyd gyda llaw. Rydyn ni wrthi rwan yn llunio manifesto, ac hefyd mae gennym ni griw yn barod o ymgeiswyr dawnus ar gyfer 24, a fe rhaid ni gael llawriau mwy ar gyfer 26. Ond os gai, yn y ffordd arferol edrych teg adra i fyny'r gogledd Gorllewin, dwi'n ffyddiog iawn bydd Rhyn ap Iorwerth yn 2024 yn hel Aelod triennus y ceidwadwyr dros Ynys Môn, hel i adra, hel i lawr yr A5 i Lundan, a bydd Rhyn yn sicr yn ychwanegiad grymus iawn i dîm y Blaid yn Llundan. Wedyn, dwi hefyd yn eithriadol o falch yn bod ni yn Arfon wedi dewis ymgeisydd i ni'n hynna'n hefyd ar gyfer 2024, ymgeisydd rhagorol os gai ddweud, rhywun sydd eisoes wedi profi i hargohyddiad hi, i gallu a'i dyfal barhad, ac fe ddai'n gweld chi efo'r goliadau yma, dwi'n dallt mae yma rwan, ac Catrin Wedger ydy hi, ymgeisydd Plaid Cymru yn Arfon. Ydy Catrin yma? Neith i sefyll. Fel oedd mam yn deud y salwm yn yr ysgol Sul, sefer mwyn i bobl gael dy welti, da. Cian anol, fyw peidio wneud. Ond falch iawn o weld Catrin yma, ac ar draws Gymru, ar draws yn gwlad ni, wrth gwrs, mae yna lu o bobl eraill wedi atab y galwad ar gyfer 24, a fydd gynnu ni erbyn 26. Rwan, dwi'n ymddeol, fel oedd nhw'n deud rwan, dwi'n ymddeol adeg yr etholiad nesaf, a mae rhaid i gyfadda. Fydd o ddim yn chwith gynnau adal prif ddinas yma yr odraeth i lawr yn Llundan, a dda eitha balch o wneud hynny. Ond cofiwch eiriau Wini Ewing ar weinydd yr SNP pan gafodd i'r ethol yn Aelod Seneddol yn ymuno efo Gwynfor i lawr yn Llundan. Mae hynna bron i 30 mlynedd yn ôl rwan. Ond holwyd Wini, sut oedd hi'n setlo'n San Steffan? A ddoth yn atab ffraeth yn syth ben rhain, chi'n gwybod amdano fo? Oedd hi'n setlo'n San Steffan a dyma hi'n deud, I haven't come here to settle down, I've come to settle up. Ia, union. Dwi erioed wedi setlo yn Llundan chwaith. Dwi'n faint o setlo fyny dwi wedi wneud, ond gobeithio di chwarae'n rhan efo ynghyd aelodau Plaid Cymru lawr yn San Steffan, pobl eithriadol o ddawnus, da ni yn ffodus iawn yn yr aelodau sgynnon ni. Ac yn anffodus ar ochr arall, mae'n gynyddol, da ni'n gweld gwahaniaeth rhwng ceidwadwyr a llafur yn diflannu. Mae'n fwy o gamp byth i sbotio'r gwahaniaeth rhwngthyn nhw. Stalwm, dim ond y toriad gwellaf un fydda'n sôn am ddileu y gwasanaeth iechyd.
ond bellach preifateiddio os trwy'r drws cefn, ydy i polisi nhw sy'n neb yn syni clywed nhw'n deud hynny. Dyna gymaint da ni wedi symud. Ac mae rei o ser bach slein newydd, y Blaid Lafur hefyd, yn rhyw awgrymu bod hwn yn gyfeiriad ddylen nhw sbio yna fo i Loegr, ac wedyn wrth gwrs yn gwadu hynna'n smala. Jyst dweud, o na, oedden ni'n sôn am breifateiddio, ond dyna be ydi o. Ar iechyd, ar addysg, ar yr economi preifateiddio, efo cysylltiad efo Ewrop, efo lles, efo mewn fudo, mae Keir Starmer wrthi rwan hyn yn torri allan gwerin aelodau i blaid ei hun. Dyn nhw'n cyfri ac yn canu o gopi i'r toriad. A hyn oll mwyn ennill sedda yn gogledd Lloegr. Dyna beth i fwriad o, dyna beth ar hwnnw mae i fryd o. O edrach o fan hyn, gynadledd, y nhw, y toriad a Plaid Lafur Keir Starmer sy'n gwiro i ffwr o'r wrth y norm gwaraidd. A'n dyletswydd ni, y mwyafrif newydd call yn y gwlad ni, yn dyletswydd ni, di gwrthwynebu'r fath ffolineb i Gymru. O'n i ddim a fydd Llywodraeth Lafur wedi 2024 yn cyrraedd uchelfanna'r llygredd ac anallu y toriad. Mae hwnnw'n dipyn o recod i'w ddilyn. Mwy'n siŵr ddim, na nhw ddim bod cweit mor ddrwg. Ond eisoes mae Keir Starmer wedi gwadu a ddiwydion na tho wneud ei hun meddwch mi wrth sicrhau ar arweinyddiaeth. Does yna ddim addewid i achub reilffyrdd ar gwasanaeth post, dim cysgod weinidogion allan ar y lein efo'r nyrsys ar athrawon, dim symud i adfer hawl pobl ifanc i fyw, astudio a gweithio yng Ngwledydd Ewrop. Yn wir, Starmer ydy'r arch Brexiteer. Bydd Lafur, medda fo, yn rhedeg Brexit yn well na nhw, na'r toriad. Dwi'n siŵr bod Richie Sunak yn crio i fewn i'r horlics o glwad hynny. Mae rhywun wedi gyro fo. Ond wir, meddyliwch fan, pwy sy'n dioddag o iawn yn hyn i gyd? Wel, ffarmwrs, pysgotswyr, myfyrwyr, ymchwilwyr, gweithwyr yn ofni gweld dileu hawliau cyflogaeth fel ysa nhw, tasan ni'n mynd ymlaen efo dileu deddfwriaeth Ewropeaidd. A mor bwysig i ni yng Nghymru, busnesau bach. Wel, os rwy'n yn pysychu digon, mae yna angel yn ymddangos o'r oes. Diolch yn fawr. O'n siarad gormod yn y car dwi. Pwy sy'n dioddach o iawn? Wel, dyna ni, criw ohonyn nhw. Gareth un enghraifft ddiddorol i chi. Mae yna blanhigfa yn Arfon, Garden Centre, maen nhw'n tyfu planhigion, maen nhw'n llwyddiannus iawn. Maen nhw'n allforio i bob man ar draws gyfandir Ewrop yn yr Undeb Ewropeaidd. A mae hynna gan gynnwys Werddon. Mae Werddon, fel hed y fran o Gymru, yn 60 milltir i ffwr. Sa chi'n mynd o'r pwynt agosa i'r pwynt agosa, 60 milltir. Yr unig ffordd gall yn ffrindiau ni, fyny yn Bryn Seiont, gael ei planhigion i Werddon, ydy mynd trwy Lloegr, trwy Gwlad Belg, trwy Ffrainc, ac yna ar y gwch i'r Weriniaeth. Dyna'r unig ffordd ymarferol fydra nhw'n wneud, a maen nhw'n wneud hynna eto lenni. Di bod yn wneud ers rhai blynyddoedd rwan. Dyna y fath o ffylineb ydi o. Mae Brexit yn drychineb, a mae'r mwyafrif call, y mwyafrif newydd yn gwlad ni, yn ei dallt i erbyn hyn. Da ni'n gweld beth sy'n digwydd. Felly, Conference for the 2024 general election, and even more so for our Senedd elections in 2026, we need a sharp vision for the future of our country. A radical way forward to build our nation together, equal, fair, green, inclusive, and outward-looking, where our children thrive, where there is fulfilling, properly paid work, where those not in work and older and disabled people don't live in constant fear, and where our languages and our culture blossom. Our country, where together we take responsibility for ourselves and reap and share the rewards properly. That must be our aim. To gather together a new majority in this country of ours, a new majority of all good people to strive together. A new majority for all who see today clearly and all who value our vision for the future. Diolch yn fawr.